Happy birthday to me. Nekad sad ispadne da je za mati. Ono, Pa lijepo. mislim Za kog je? Jel je? A sada idemo opet. Happy birthday to you. Ne guraj prst u struju. Bez veze. Neću tako. Evo ovako svi u razliku. Moj rođendanski. Ali je Okreni. A da ga vidim. ti si bez veze. Okreni. Šta okej? Instrument prema meni. Kamera. Okreni instrument. Za ovaj... Ja želim happy birthday. Happy birthday, mama. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday dear me. Kako fora mjerni instrument. Posljednje trenutke života. Nisam Ponovo. mislila. Niste Znaš šta? skužili da se ovo Sad zamijenio. nije. Ne, sad stati ne slušati ni fondite GoPro. Nježnije, malo s moje slušali. Neću slaviti više rođendan nove godine. Yes! Happy birthday. Ostavi to. Ha, to račun. Ostavi to. Trebaš nož ili ćeš nokti? A, otvoreno. Neće ni nožem ni nokti. Ne. To ide sporo, mama, a ne tak brzo. Ja sam strijelac. Pa nemaš luk i strijelu u ruci, imaš kutiju. Ako mi za uređaj trebaju upute, uređaj nije dobro napravljen. A upute ne bi čitala. Piše recycle. Lijepo vidiš. Ja volim to miris. Ja ne. Šta si još dobili? Rekla si ti rekli da ima Postolje. I ovaj šarafčić. Da. Sad čupam. I ovaj. Ne, ovo je baterija. A ovo je ovaj klip. Svi mogu. To ti se spoji na ovo. Špak ju želiš upaliti. Da. Gle koliko uputa. Pa da, sigurno Sigurno. i sve. Ima nekakva i aplikacija, vidim. Aplikacija čija da mogu. Isuse Bože. Ja nemam. A tvoj GoPro? Vidiš što imaš. GP2 proces. Nova generacija. Zato je brže. Tu može odlijepiti. Ne mogu. Vidi, ovo ima. A mislim
mislim da ćeš lakše vidjeti ekran i da će ti biti bolja snimka kad skineš. Pogotovo ovdje, balončiće. To je moj rođendan. Ja ću ti ga uzeti onda, pa će biti moje. Hvala! Hvala! Mogli ste i neko cvijeće u stolu. Šta užiš, a? Ne, to ni trgaš sve! Pa potrgao si ga! Nije, samo je puklo. To je samo bilo puklo. Šta je samo puklo, gle, živi ovaj. Ma to je već uvenulo, mama. Dobila si cvijeće. Nema kante, nema smiješ. Evo, da ne kažeš da nije cvijeće dobro. Sad ono još potrgati dva. Da. Ovaj je stari. Ma da. Pa jo. Da ja nisam to makao, ti ne bi to nekako trgao. Da. Eto, riješio sve cvijeće. Dobro, ćete upaliti više GoPro. Moramo ga napuniti. A prvo snimanje pa punjenje ništa. Mogu ti ja pomoć? Ne može. Neću. Stavit ću naočale pa ću sama. Da sam Nemoj rođendan. tako. Moram naučiti da već nosi to taki. Mamu snima, mamu. Snima, mamu. Dugo ovo traje. Kad mama... Mogu ti pomoć? Ne vidim di treba, kad je Drži, sve crno. drži GoPro. Ma ne taj, ovaj GoPro. Pusti! Eto, sad si bez vezu odlijepio naljepnicu. Možeš primiti, molim te. No. Sad ja to vidim. Pročitaj uput. Evo ti ga. A mami bi lakše išla da je otvorila uput. Sigurno piše kako ide nutra. No, pa ovak se otvara. Ovdje klikneš i ovdje ga povučeš. Čitaj upute. Gdje sad je meni nastavljena? Neće meni, onda. Neka ga strga. A gdje sad kabel? Pored tebe. Jesu škrti, gle ovo, pedalj kablića si dobio. Pa uvijek se tak dobije. Za GoPro uvijek tako ide. Pa šta ak mi je šteker? Ja sam ti rekao da te ovak ide. Neši Šta sam ti rekao? Pa vidi, kad ga zatvoriš, Pa moraš to ti ovo pokazuje tu. A pa ja sam to htio napraviti, rekla si puknut će. Kaže tata na bateriju. Ajme mate A kašu. kaj će ti to? 1720 mAh. Već si pročitao. Ne, nek sam kupio. Kam ideš? A u sobu. Zašto? Ovo naočalama. Moja želja je kupiti još jednu bateriju i punjač sa jednom baterijom. One u kojoj se pune 2 baterije. Onda ćemo imati 3 baterije, to je dosta. Pa da, ali recimo na jednu su mi 4. Znači jedan vikend su mi 4. Ja, morat ćeš puniti ili kupi još baterije. Ove baterije nisu skupe, 120 kuna su, 130 kuna, nisu čak niti skupe. Mislim, nisu badava, ali nisu ni skupe. Jako se teško zatvaraju. I zato što je novi. Općenito. Pa i treba biti kad skočiš u more da ne... Mora dihtat. I baterija i kartica i sve. Mora... Pa ček, sad ga možeš puniti samo dok je u GoPro bateriju. Da. A kak smo ovo? Ima vanjski punjač koji ću. To nam treba. Znam da nam to treba. Nema još palit, nego samo ćemo Mislim da su upali. Upali sam, nije samo kad je baterija ušla, ali nije se baš upali upali. Neću! Pa snimi, šta ti smeta? Mogu prestati snimati, to je većinska rasprava. Kako ću ti ja ga rastača, treba. Ne puni se tu, moraš otvoriti da se puni na bateriju. Pa dobro, lijepo. Ali kao da je teža. 10, 7.
Šta ova ima 10 deka, a ova 7 deka. Mislim kako Ima laži. više stvari. Njenog ima teži proces. To mi je logično. Gram i pol. 4K. Nije 4K. Šta još piše? Ne znam čemu to ostalo. Piše 5,3K sa 60 frame. 4K. A 4 može i 4K. Aha, dobili smo za kacigu. 10 metara može ići. Da, za kaci pogled dobiješ. I naljepnice. Šta ti uzimaš? Mama, ajde Kaže upali više to da 23. vidimo li radi, to ili ne radi, mislim više. Ne tako, sa strane. Nema taj sa strane. Ima sa strane. Kak si ga kliknula Aha, s druge onda? strane. Nema sa strane, jel da? Language English. Ako makneš papir bude ti lakše išlo po ekranu. Jesam ti rekao. Ste sad sretni. Nisam još, imaš još iza. Svejedno. Ne, pa nije još kliknuo. Klikni back i izađi. Neću izaći. Ne kontinue. Jel nema? Jel, nemoj izaći. Jel se pomiče? Ne. Nemoj stisnuti continue. Nemoj A continue. gle šta on pokazuje. Pa da, zato što nisam Prestavi prvo fucking seta. button.